Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata jilatanaka, kullakanaka, aka alwatana, jumana jilatama, nayan sutijaxa satawa hermano Lucio Tito Pérez. Arunt'anipxsnaw aka alwatana, por primera vez aka radio Tercer Éxodo uka lugarana jikxataskasa. Kusisiñarakiwa Diosana obrapana sarnaqaskaña. Yuspagart'araktwa kawnir jilatatixa invit'itu nuestro hermano pastor Lino Mollericona. Seguramente ist'asippachistuwa, jupaxa janiw aka alwatan akankiti, jan ukasti anqaxa markanwa jikxatasi. Ukhamaraki arunt'apxsnaw taqiniru khitinakatix aka aymara laxrat parlt'asirïtan ukanakaru. Utjapxiwa taqi lugaranakana aka aymar aru parlt'asirix. Aka Bolivianxa utjapxistu aka nueve departamento uka lugaranakana. Ukhamaraki anqax markanakansa mayni jilatanakax sarapxi, viajt'apxi, como Perú, Argentina, Brasil, taqi uka jach'a markanakana, como Chile, ukatsti jupanakax bendecitäpanay aka alwatana. Nayraqata sarañataki, nayraqataru sarañataki Diosata mayt'asiñäni jilanaka, kullakanaka, p'iqinaka salt'asina. Qullan suma awkixa aka alwatana walipuniw yuspagart'asma, mä kutimpi vida, mä urumpi nanakaru yapt'apxista uka kasuna. Bendito Dios, jichhax kuns arxayt'apxitäta, jumaruw confiyt'asipxsna aka alwatana. Jumay Tatay arxayt'apxita. Kawnir jilatanakatix ist'ani jupanakas bendecitäpan. Khitinakatix llakt'atächis chuymacht'atarakïpan. Khitinakatix ust'atächis qullt'atarakïpan aka arunakam ist'asa. Bendito Dios, arunakamax sapxituwa, jumanakax sarapxam, aka evangelio predicanipxam. Khitinakatix ist'apxani, ukanakax bautizatäni Jesucriston sutiparu sas Tatay mä comisión churapxista. Ukatwa aka alwatans Tatay purt'ant nayax Señor, jumar confiyt'asisa. Jumaruw confiyt'asta nayax Tatay kunjamäktix ukhampacha, aka cuerpo, espíritu, alma, ukhampacha Señor, jumay dirigt'apxita, sasinwa mayt'asma. Kawkha lugaranakan ist'apchini, kawnir jilatanakax ist'apchini, jupanakax bendecitapunïpan, bendito Dios. Ukham sasinwa mayt'asma, qullana, santo Jesucristo sutimaru, honra, gloria churasina. Amén. Ukhamasti jilanaka, mä alwatampi Diosax permitt'istu arunakap parlt'asiña. Ukhamaraki kusisiña arunakapampi. Muniristwa nayraqata mä q'uchu q'ucht'apxsna, ukhamaraki mä alabanza, ¿no? Kunjamatixa pasir domingoxa, nanakaxa khaysa Tabernáculo Escone, uka lugaranwa mä grupo Diosax nayar bendeciwayitu, uka lugaranwa q'ucht'aña yatiptxa, ukatxa utjapxitunwa mä servicio de comunión domingo tarde horasana, aka 29 de septiembre. Entonces, uka lugaratwa mä grabación utjapxitu, ukatxa ukay jumanakampi compart'añ munarakta, ukhamaw Diosan markapax uka lugarana q'ucht'asiski. Ukham sasina, awist'anipxsna ist'añäni ukhamax jilata kullaka aka q'uchu uka lugarata. Diosaxa bendispan uka jilatanakaru, khitinakatix purt'aniwayapxäna uka jayp'u mä compartimientoru. Arunt'atäpxarakiw taqi uka jilatanakax khitinakatix aka ratuns uñt'asipkpacha, uksa khitinakatix asistipxi Tabernáculo Escone uka lugarata. Nayasa uka lugaratwa purt'aniwayta aka alwatana. Ukha suma q'ucht'apxi Diosan markapax todavía. Uka lugaranxa yaqha jilanakkunaw purt'anirakïna, ukatwa kusisisipkayäta uka tardena. Jichhasti nayraqataru sarañataki liyt'asiñwa munirista Diosana arunakapa. Aka alwatan utjituwa mä mensaje sutincht'ata: "Hoy se ha cumplido esta escritura. Hoy se ha cumplido esta escritura." Ukatakisti Biblianakamay katupxam, ukatxa jist'art'apxam San Lucas capítulo 4, versículo 16 hasta 21. San Lucas capítulo 4, versículo 16 hasta 21. Uka lugaranxa akham sasaw si Diosana arunakapax. Vino a Nazaret, donde se había criado, en el día de reposo. Entró en la sinagoga conforme a su costumbre y se levantó a leer, y se le dio el libro del profeta Isaías. Y habiendo abierto el libro, halló el lugar donde estaba escrito: El Espíritu del Señor está sobre mí, por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, y poner en libertad a los oprimidos, a predicar el año agradable del Señor. Y enrollando el libro, lo dio al ministro, y se sentó, y los ojos de todos en la sinagoga estaban fijos en él. Y comenzó a decirles: Hoy se ha cumplido esta escritura delante de vosotros. Diosax bendispan uka arunakaparu. Ñaw ist'awaytan. Hoy se ha cumplido esta escritura. Profetaxa aka arunakapatxa, aka arunakap tuqix arxayt'awayistu, jupax siw. Aka aru predicañatakixa, nayan programajax utjänwa siw, jupax nayax predikt'añ munatänwa dolor de parto. Pero Diosan propósitopax yaqhänwa, jaqin pensamientopasti yaqharakïnwa. Entonces, Diosaxa permitt'awayiw predikt'añ, hoy se ha cumplido esta escritura. Kunakasuna, jupax siw aka mensajena párrafo 24 uka lugaranxa. Y en esta escritura lo que causó que mis ojos se enfocaran en algo, esto fue algo que ocurrió recientemente en Phoenix, Arizona. Akatjamatwa aka temax jutawayi sarakis jupaxa. Dolor de parto ukwa parlañ munatäna, kunalaykutixa siemprepuniw mä profetatix uñstaniñ yati ukjaxa, kawsañwa yati dolor de parto. Wali, wali dolor, wali mayjt'asiña. Ukhamapuniw kawsirïtayn iglesiaru. Sapa tiempona, sapa tiempo profetax uñsuni jaykhwa. Ukatwa aka párrafo 29 sawayistux: Bajo el mensaje de cada profeta, Israel recibió un dolor de parto, porque estos profetas llegaban a la escena después que los teólogos y clérigos tenían a la iglesia toda en forma organizada. Y cuando esos profetas venían a la escena con el "Así dice el Señor", sacudían esas iglesias, y esto producía un dolor de parto. Kunja llakiskañarakisa, kunja jach'a muspharkañarakisa. Siempre, kunapachatix mä profetax escenar purinirïtayna con el "Así dice el Señor", siemprepuniw kawsirïtayn problema. Hoy se ha cumplido esta escritura, hermano. Aka qillqatanakax jichhür phuqasiskiti, phuqasiskiw. Jichhürux ukhamaw iglesiax wali jach'a problemanki, wali mä problemaw kawsi, dolor de parto. Mayninakax yaq parli, mayninakax yaq parli, maynix yaq amuyt'i, maynix yaq amuyt'i, kuna kawsa. Jupanakan lideranakapa, pastoranakapa, apostolonakapa, ministerionakapaxa, janipuniw kaptañx puedipxirïkataynati, uka kawsaw sarakis mä profetax khitanirïtayna, ukatwa uka profetax dolor kawsawayirïtaynax, ¿no? Entonces, ukatwa kunatsa akax akhamar purt'awayixa, profetarux, profetax liyt'añ munänwa San Juan 16, ¿no? Jupax uka tematakix dolor de parto. Como que janiw jikxatawañ puyrkiti, ukhanx imantataw uñjasiway uka textopax saraksa. Seguramente mä Bibliawa esposapax regalt'awayatayn cumpleañopana. Ukatx uka Bibliax machaq Bibliänwa siw, ¿no? Ukat ujanakapawa lip'thapitänx, janiwa, como que machaqänx, ukat ukharu imantasitaynax sarak, ukat profetax sawayi, taqi kunasa propósitompipuniw saraksa. Ukat ukänwa Diosana propositopax, ¿no? Ukhamay Diosaxa uka lugaranx irnaqt'awayix. Ukatx sarakiw aka mensajenxa, kunapachatix predicaskatän khaya Tucson, Arizona, o sea, uka lugaranxa, Phoenix uka lugaranxa, uñjtwa pulpitotx mä jaqiwa jani nayamp acuerdokänti, ¿sí o no? Nipuniw kunapachatix predicaskatän ukhax p'iqipx wal khiwiskäna, nipuniw acuerdokänti jay ukham. Ukatxa kunapachatix Bibliajax ukham escritura versículo jan jikti ukhaxa, uka jaqiw sartani saraksa. Ukaxa mä sacerdote católico ukhamänwa, sasaw profetax sistu, hermano. Uka jaqiw sartani. Versículo 35 six: "Y este sacerdote católico se levantó de su asiento de entre algunos 100 ministros sentados allí en la plataforma. Caminó hacia mí, y él, con su túnica, vestiduras, cruces y todo eso, y se paró así a mi lado." Uka católicox isthapt'ata, sacerdotjama, janq'u batani, cruzanakans warkunt'ata, ukhamaw jupax sartaniway ukat nayan ladojaru sayt'asisi. Simplemente, nada menos un católico, hermano, un sacerdote católico. Jupax kamsis profetaruxa akham siw, y me dijo: "Hijo mío, estate firme, Dios está a punto de hacer algo." Kunja muspharkañaskuwax, hermano. Mä católico, hermano Branhamaru arxayt'aski, ¿no? "Hijo mío, estate firme, Dios está a punto de hacer algo." Ukaxa igualt'awayi, ¿no? Anchitax liyt'awaytanwa. San Lucas, capítulo 4, versículo 17, uka lugarampiw ukax jaqusiway. Uka lugaranx igualarakiw profetarux nuestro Señor Jesucristo juparuxa churänx mä sacerdotew uka pergaminoxa liyt'añapataki. Ukampiw ukax jaqusiwayix, ¿no? Ukat profetax si: "Y pensé, un arzobispo católico diciéndome eso". Él dijo: "Léalo de mi libro". Y yo leí la escritura de su libro. Y tomé mi texto y continué predicando mi sermón. Ukhamaxay jilatanaka, ¿ve? Ukatwa uka católicox saskaki, ¿no? Profetax siw: "Cuando hube terminado, él se levantó después que yo haberme ido, y dijo", kunapachatix sermón tukt'ayxi profetax, kunapachatixa uka católicoxa saraki, ¿no? Kamsasina: "Hay una cosa que tiene que suceder". Kunja muspharkañas jilanaka. Católico sawayi, ¿no? "Hay una cosa que tiene que suceder. Hermano, hoy se ha cumplido esta escritura". Jichhürux ukhamarakiti, hay algo que tiene que suceder, hermano. Siw uka católicox akham sasina. Después de esto, aka mensaje ist'kasax jichhax kunak ukham paskarakini, hermano. O la iglesia tiene que salir del enredo en que se encuentra, o nosotros tenemos que salirnos del enredo en que se encuentra la iglesia. Así que una o la otra. Hoy se ha cumplido esta escritura. Kunja muspharkañas jilanaka. Iglesiati mistxani akhama q'al ch'allxthapita, jan entendimientox utjkiti. Maynix propia cuentapata, maynix propia cuentapata. Ukatpï sawayax uka católicox, ¿no? O la iglesia tiene que salir del enredo que se encuentra, o nosotros. Jan uksax jiwasach mistxañasa aka enredota, aka jit'untat ch'allxthapitat. Diosax permitistuy jiwasana mistxañasa. Hoy se ha cumplido esta escritura. Uka qillqatanakax phuqasit jichhüru, jilanaka, kullakanaka. Porque walja qillqatanakaw phuqasiwayi. Jesucristo tiempopanxa apóstol Mateo, ukhama mayni apostolanakas siemprepuniw Antiguo Testamento uñapxäna, sapxänwa jupanakaxa, para que se cumpliese la profecía de Isaías, para que se cumpliese la profecía de tal profeta, tal profeta, sas jay ukhamwa jupanakaxa qillqatanakx uñapxäna. Aka tiempotaki khitanit mensajerux ukhamarakiw si, para que se cumpliese la escritura de Malaquías 4:5, para que se cumpliese la escritura de Apocalipsis 17, para que se cumpliese la escritura de Mateos 17:11. Walja qillqatanakaw phuqasiñapän, ukatx phuqasiwayxit jilanaka, phuqasiwayarakkipï aka tiemponxa. Jay ukhamarakiw jichhüru parlawayaraksna aka profetana arsutanakapa. Profetax kunapachatix sawayi mä presidente católico sayt'asiwayani Estados Unidon sasina yatiptanwa jilanaka. Kutx uka profetana arsutapax jichhüru phuqasiwayiti, phuqasiwayiwa. Hoy se ha cumplido esta escritura. Mä warmi vicepresidentaw gobiernorux puriwayani saw profetax arsuwayäna. Jichha jichhürux uka warmix sayt'asiwayiti como vicepresidente Estados Unidonxa, sayt'asiwayaraki, puriwayarakiya. Ukatx kamsnas ukarux, hoy se ha cumplido esta escritura, lo que fue dicho por el séptimo ángel. Janiw uka ukhar iskapt'añas utjkiti, jilanaka, kullakanaka. Hoy se ha cumplido esta escritura. Kunapachatix säna angelaxa, aka párrafo 42, uka lugaran sawayiw. Tan claro como uno podría escuchar cualquier voz, una voz me habló y dijo: Él llegó a Nazaret, donde había sido criado, y entró en la sinagoga como era de costumbre, y el sacerdote le dio las escrituras para leer, y él leyó Isaías 61. Y cuando hubo leído las escrituras, él se sentó, devolvió la Biblia al sacerdote, el libro, y se sentó, y los ojos de todo en la congregación estaban enfocados en él. Y la palabra preciosa procedieron de su boca, y él dijo: "Hoy se ha cumplido esta escritura. Hoy se ha cumplido esta escritura". Jay ukhamarakiw aka tiempotaki aka qillqatanakax phuqasi. Kunjamaksa aka lugaranaka uñjt'awaysna munata jilatanaka. Ukhamwa sarakïna aka qillqatanakaxa, noten esto, esto es en Isaías 61:1. Pero la mitad del segundo versículo se detuvo donde dice: "El Espíritu de Jehová está sobre mí a proclamar el año de la buena voluntad". Allí se detuvo. ¿Por qué? Porque la otra parte era para traer juicio. ¿Ve? No conocerían a su primera venida, sino a su segunda venida. ¿Ven? No conocerían allí. Pues vemos que las escrituras nunca fallan, siempre son perfectas. Jesús se detuvo exactamente donde se detuvo la escritura, porque eso era precisamente lo que habría de ser vindicado en su día. Y en esa primera venida, en la segunda venida, Él traería juicio sobre la tierra, pero no en aquel tiempo. Él debía de predicar el año de buena voluntad. Y el año de buena voluntad, como todos sabemos siendo lectores de la Biblia, fue el año de jubileo, cuando todos los esclavos, prisioneros, como deberían de ser capturados y como prisioneros, y tenían que entregar un hijo para pagar una deuda o una hija para pagar una deuda. Y estos estaban en esclavitud. No importaba cuánto tiempo habían estado en la esclavitud o cuánto tiempo todos tocaba permanecer allí. Cuando llegaba el año del jubileo, cuando sonaba la trompeta, todo esclavo podía ser liberado. Tenía que ser libre de así que uno quedaba libre, ya no era más esclavo. Wali kusisiñaw aka arunakax, jilanaka, kullakanaka. Uka tiemponxa liberasiñapänwa uka profetana parlatapampi, uka profetax tukt'aniwayi, jaykwa. Aka tiemponxa ukhamarakiw aka séptimo angelaw tukt'aniwayi, aka séptimo angelaw sasina, ukatwa aka radion programapax anchitaxa, Salid pueblo mío, markaja mistsunxam. Jani jupanakampix juk'ampi participapxamti uka juchanakapana. Ukatakiwa aka arunakax apayanistu, jichhax uka arux jichhür phuqasiti, phuqasiwayiw, hermano. Hoy se ha cumplido esta escritura. Profetaxa ukhamwa art'aniwayi, ukat jiwasaxa ist'awayaraktanwa, jilanaka, kullakanaka. Pero sititix maynix munañapat uka tiemponx esclavitudat jani liberasiñ munkchinxa, entonces janiw juparux khitis obligkänti mistsunxañapa. Pero khitinakatixa liberasiñ munänxa, ukax jank'akipuniw mistsunxarakïna. Jaykhwamwa aka mensaje apaniwayistu mä liberación. Khitinakas munapta, khitinakas aka arunakx ist'apta, jumanakaxa kusisiñanïptaw, liberasiniwayaptaw taqi uka esclavitudanakata. Kuna esclavitudata? Kunjamtix iglesianakax munañaparu q'iwinukuwayapxi aka arunakapa. Jupanakana sistemanakap uchantawayapxi. Jupanakana amuyt'anakap uchantawayapxi. Taqi ukanakatwa Diosaxa liberanawistu jichhürutaki. Pero maynitix ukanakampix kusisitakïskchinxa, wali tranquilokïskchinxa, jupanakarux mä señalaw uchatänx saraksa, jinchutwa p'ïsutäxänx, kutx ukaruw jupax señalt'atäxäna, wiñaya jupax uka amoparu serviskañapatakiraki. Ukhamaw aka arunakaxa arxayistu aka alwatana, jilanaka, kullakanaka. Profetax sawayiw, pero ¿cómo pudieron aquellas personas fallar en reconocer quién era él? ¿Cómo se pasó por alto? ¿Cómo pudo suceder cuando fue tan claramente dado a conocer y a mostrar? ¿Cómo es posible que no lo captaron? Kunjamatkis khaya tiempon jani aka mensaje captawayañ puedipachän Jesucristo tiempopana. Aka tiemponx ukhamaraki kunatkirak jani captawayañ puedipacha aka arunakxa, ukhamwa sikt'asiraksna aka alwatana. Uka arunakax phuqasit jichhüru, phuqasirakipï, jilanak, kullakanaka. Qué tremenda palabra, piense en eso, sasaw profetax sistu, hermano. Hoy se ha cumplido esta escritura ante vuestros ojos. ¿Quién le dijo? Dios mismo, el cual es el intérprete de su propia palabra. Hoy se ha cumplido esta escritura. El Mesías, él mismo. Wali kusisiñaxay uka arunak ist'asax, jilanak, kullakanaka, parado en la presencia de la congregación, leyendo una palabra de la Biblia referente a sí mismo. Luego dijo: "Hoy se ha cumplido esta escritura". Sin embargo, ellos fallaron en verlo. ¿Qué tragedia sería esa? Kunja llakiskañaspas, kunja jan walirakisa jichhüru mä kutimpi Diosax uñist'ayaskistu aka arunaka, ukat jiwasaxa jan uñjañ munktantix, hermano. Pero así sucedió. ¿Cómo pudo suceder? Es por causa, fue por creer interpretaciones humanas de la palabra, esa fue la causa. Kunats jichhüru aka Diosan khithanitaparu jani captañx puedipxixa? Kunatsa jichhüru kuntix profeta séptimo angelax arsuwayki ukana arunakap jan uñjañ puedirxapxix, hermano? Wali qhanakiw saraksa, es por causa que esos creyentes en aquellos días, así llamados creyentes, estaban aceptando la interpretación que los sacerdotes habían dado de la Escritura. Kunja llakiskañas ukax. Kunat jan kaptañ puyripkänxa, wali qhanakiw uka tiemponxa, kuntix uka sacerdotenakapa, pastoranakapa, apostolonakapaxa, aka arux munañanakaparuw q'iwinukawayapxäna, ukatwa jan markax uñjañx puydkänati. Jichha tiemponx ukhamarakiw janiw aka profeta William Marrion Branham jupan arunakap arsutxa uñjañx puydipkarakiti, munata jilatanak, kullakanaka, kunja llakiskañas ukaxa. Qhanakxay sawaychixa, qullan ajayux Dios pachpaw sawayi profetaru, jumaxa mä wawanïyätaw sutipax José satäniw sawayi jilatanak, janich. Ukham sit, janich, qillqatanakax. Pero kunapachatix jan wali suma yatichat kawsaxa, janiw markax jichhüru uñjañ puydiwayapkiti, ni pastoranakas uñjawayañ puydipkiti, ni apostolonakas uñjawayañ, ni khiti ministerios uñjawayañ puydipkiti, pero aka qillqatanakanxa akankaskiya. Ukax phuqasiwayit, janich phuqasixa. Hoy se ha cumplido esta escritura. Kunapachatix mä wawanïyätaw sixa, uka wawax puriniwayi. ¿Se ha cumplido esa escritura? Se ha cumplido esa escritura. Chax kunapachatix sawayaraki, José, hijo mío, cuando yo me vaya, tú tomarás mi Biblia. Ukat uka arux jichhür phuqasiwayiti, phuqasiwayarakiya. Hoy se ha cumplido esta escritura. Juk'amp liyt'askakiñäni jilanaka, kullakanaka. Kunat jan uñjapxit sisa, hermano, estaban aceptando la interpretación que los sacerdotes habían dado de la Escritura. Jichhüruxa kuntix mä pastorax interprete. Ukatwa anchhitax janiw kuns interpretankti, jan ukasaxa mensaje liyt'aniwayasktx jilanaka. Ukatwa si, y por eso Jesús, no perteneciendo a ninguno de sus órdenes o sociedades, fue excomulgado de entre ellos. Y la historia siempre se repite, ¿ya ve? Kunjamtix khaya tiemponxa Jesucristorux jan katuqawayapkitixa, jay ukhamakirakiw jichhüruxa, janiw Diosan khithanitaparuxa katuqawayañx munawayapkiti. Y las escrituras tienen un significado múltiple y una revelación múltiple. Y así también es hoy, es a raíz de tanta confusión en que estamos y la gente falla en reconocer la verdad de Dios, es porque hay demasiadas interpretaciones humanas de la palabra de Dios. Dios no quiere de nadie para interpretar su palabra. Él es su propio intérprete. Janiw Diosax khitin interpretañaps munkiti. Jan uksax Diosaw propio intérpretex. Aka mensajex interpretpachaw jutawayxi, jumax alaqakiw liyt'asxañama, iyawsxañama aka arunakxa. Sititix profetax walja mensajenakana. Janiw mä mensajenki ni payankis ni kimsankis, jilatanak, kullakanak. Jumanakax khitinakatax aka mensajenak liyiptaxa sum yatisipktax. Janiw mä mensajenki arskiti que Joseax jichhür sayt'asiñapäna aka mensajetxa. Pero ukhampachasa janiw uñjañ munapkiti, ¿no? La historia se repite. Usted tiene que creerlo ahora mismo. Pero si usted, si yo hubiera, jumax saraktas, jumax iyawsañama aka arunakarux. Janitix iyawskätaxa, jumax sasmay, khaya tiempon jakasän, ukatx nayax iyawsapunisän sasaw maynix parlt'ix saraksa. Pero ukax yaqha tiempon, ukat jichha tiemponxa, kunjamtixa uñjtaxa, ukhamakirakïsmänwa. Khaya tiemponx kawksa ladot sayt'asismän, Jesucristo ladot sayt'asismän, jan ukasaxa interpretapkän uka sacerdotenakax uksäxat sayt'asismänxa. Jay ukhamakirakiw jichhürux munat jilatanaka, kullakanaka, kawksäxat sayt'asïta, pastoramax jiskix jay uksarut sayt'asïta, jan uksax profeta William Marion Branhamax parlkixa, ukaruch sayt'asïtaxa. Jay ukhamakiw sikt'äwisanakax jiwasataki, kullakanaka, jilanaka. Pero dice usted, si yo hubiera estado presente, yo hubiera hecho tal y tal y tal. Pues esa no fue su edad, pero esta es su edad, este es su tiempo. Ukham siw profetax, hermano. Khaya tiemponx kunjamtix jumax sistax sayt'asipunisän sasaxa, jichhax ukax yaqha tiempon, jichha akaw juman tiempomax. Akawa jumana oportunidadamax. Usted dice, pues, si él estuviera aquí, jichha jumax sistaw sarksa, jupatix pero akankaspa anchhit, Jesusatix akankaspaxa, nayax jupampipunïristwa. Ukat khitirakist aka alwatan akankaskist jiwasamp chikt'atasti, pachpa Jesucristoy jaqi tuqix manifestasiskix. Pachpa Diosay aka arunakx arxayaskistux, jilanak kullakanaka. La Biblia dice, Él es el mismo ayer, hoy, por los siglos. El mismo. Así que Él sí está presente en medio de nosotros. Él está aquí en forma de espíritu. Gloria a Dios. Kun jach'a kusisiñas, jupapuniw anchhitax aka lugarankaski. Jupapuniw jumanakaru ist'asipktam hogaranakamaru mantanisa. Jupapuniw aka radio tuqixa aptaskistu, jupa pachpaw parlt'askistu, jilanaka, kullakanaka. Aka mensaje anchhita, mayninaka ist'asipkpachätawa quizás YouTube tuqi, mayninakaxa celular tuqi, mayninakaxa radio tuqi ist'asipktaxa, ukaxa mä profeciarakïnwa, jilanaka, kullakanaka. Uka arunakax jichhürux phuqasiwayxarakkiti, phuqasiwayxarakkipï. Profetax uka tiemponwa uñjaniwayxäna aka celularanakxa, mask'a maquinitatwa ist'xapxätax sarakïnsa. Jichhax uka maquinit tuqix anchhit momenton ist'asipktati, hoy se ha cumplido esta escritura. Sí, se ha cumplido esta escritura. Sititix Diosax permitistani mask'ampiru uka texto, uka párrafo dictaniwayäma, ukat jumax uñxatt'äta, ukat liyt'ätay. Ukham sasawa aka profetax aka tiempotaki arsuniwayi, hoy se ha cumplido esta escritura sasin uka lugaranxa. Él está aquí en forma de espíritu, lo cual ellos no pueden matar o darle muerte. Él murió una sola vez. Khaya tiemponxa janchïnwa, ukatx khaya tiemponx jiwkatayawayapxiw Jesucristorux. Pero aka tiemponx ajayunwa akankawayi, ukat uka ajayurux janiw jiwayañx puediwayapkaniti. Otra cosa, profetax sawayaskakiw, otra cosa, que él no se unía a ninguno de sus grupos. Entonces allí pueden ver, hasta por eso se veía como una mala persona. Él no quiso unirse a sus organizaciones. Y luego, después de todo eso, él intentó derribar lo que ellos habían edificado. Khaya tiemponxa q'alwa kuntix jupanakaxa jan wali amtäwisaxa, mä acuerdor mantasaxa, jupanakan yatichäwipa, credonakapa, ukanakaruxay puriwayapchitayna, ukat Jesucristox may mantasax q'alwa ukanak pichhuwayänx saraksa. Kunapachatix templor purisax q'alwa uka correapampi apsusisawa arkanukuwayäna. Jay ukhamar uñtataw jichhüru khitinakatix aka mensaje liyiptaxa, ukhampi jaqin programanakaparuxa q'alwa pichhuwayaski. Q'alwa jupaxa qhanañchhuwayaski, janiw akanakax walïkiti sasina. Ukatwa saski aka radion programapaxa markaja mistsunxam uka taypinakat. Jan jumanakax juk'ampi participxapxamti sasina. Khitinakatix ajllitäptaxa jupanakakiw aka arunakarux ist'apxani. Jumanakaxa Khaya tiempotpachaw predestinat jutapta, ukatx anchitax walwa kusisisipkta. Aka arunaktix parlt'anipxsna ukanakax janiw khitin amuyt'apäkis, ni khiti jaqin arupäkis. Jan ukasasti pachpa qullan ajayuna arunakapawa. Él entró al templo. Nosotros llamamos un hombre manso, y él lo era, pero muchas veces nosotros malentendemos lo que es la mansedumbre. Él era un hombre de compasión, pero sin embargo, a veces fallamos en entender lo que es la compasión. La simpatía humana no es compasión, pero más bien compasión es haciendo la voluntad de Dios. Él pasó por el estanque de Betesda. Waljaniw saptax Diosast per suma jaqïchixay, Diosax orden apanxix sas, Diosax akhamarakiw sas. Pero jupax qawqhas suma jaqïskänpi, jupaxa mä comisionataw jutän ukatx, uka comisionatx kuntix Diosax jiskänxa, jaykuwakwa lurañapäna. Jichhürux jaykhamaw Diosan ministronakapax kuntix Diosax jiskixa, ukharukipuniw sayt'asispa. Qawqha jan waljams jaqitakix parisiskpan, sarakis kunapachatix puriwayänxa el lugar de Betesda, ¿no? Uka estanque lugaranxa. Walja usutanakawa ukankaskäna, paralíticos, ukhamaraki cojonaka, manconaka, juykhunaka. Pero jupas Dios jach'a Dios compasivo ukasax, qawqhanirukus qullt'asiwayixa, maynirukipï qullt'awayix. Ukat jaqix sikt'asispay, jichhax jupast compasivopachat akast Diosarakïspatist, Diosax khuyapt'ayasispax taqinitxay sasaxay, ukhamxay jichhürux versionanak ist'awaystanxa. Pero jupax Diosan voluntadapakwa phuqaskän sarakisa, jilanaka, kullakanaka. Jaykhumapï jichhürux jiwasatakix. Janjamakiw walx parlawayktanti, pero Diosaxa jupan propósitopwa phuqaski, kunatix lurasiñapäkäna, jaykuwaki. Mayni kunapachatix usutanakax walïnx, ukanakarux por altokpi pasawayxarakïnx. Ukat Diosaspasti sañ ukch'axay, jilanaka, kullakanaka. ¿O no podría un grupo como aquel jamás creer en él? Ukham uñjasax janiw khitis creeñ munkänti, sititi Diosaspax taqiniruxay qullt'awaychispax sasaw sapxäna. Jichhürux jaykhumarakiwa, no podría un grupo como aquel jamás creer en él. No, Señor. Se habían revolcado tanto en el lodazal de las sociedades y de la inmundicia del día, hasta que ya no estaban tan eclesiásticamente, estaban congelados, que ya no podían sentir la vibración del poder de Dios Todopoderoso. Taqi uka arunakapampi, uka programanakapampi, uka sistemanakapampixa, uka tiempo jaqinakax q'ala thayaratapuniwa saraksa, estaban congelados totalmente, ukat janipuni uñjañ puyriwayxapxänti. Jichhürux jaykhumaruw iglesiax purt'awayxi, jilanaka, kullakanaka, q'al totalmente thayarata. Ukatwa janix puedxit, janiw utjxiti avivamientonakax congregacionanakana. Pero intelectualmentest wali suma yatiñanakan jaqinakaw tukuraway, wali suma yatiñani creyentenakaw intelectualmente. Nayax aka mensaje yattu, akhanx akham sarakiw, akhanx akham sarakiw, walipuniw ukax sartawayi. Pero wali juk'anikiw Diosaxa aptasiwayi, ukanakakiw aka Diosan arupampix sayt'asiwayaraki. Todo depende qué está buscando usted, ¿no? Todo depende acerca de Dios. Si estamos buscando una iglesia fina o una iglesia que esté guiado por el Espíritu de Dios. Munata jilatanaka, kullakanaka. Quizás yo podía detenerme aquí, sasaw profetax si, si tuviéramos tiempo para darle un consejo. Puede ser que usted esté padeciendo de cáncer o esté con alguna enfermedad y usted pensara: "¿Por qué es que yo, siendo un cristiano, me encuentro en esta condición? ¿Por qué estaré así si soy cristiano?". A veces Dios permite que las circunstancias se oscurezcan tanto que usted no pueda mirar hacia arriba, alrededor, ni a ningún lado. Y entonces Él viene y lo provee la manera para que usted entonces pueda decir: "Hoy se ha cumplido esta escritura, lo que Él prometió hacer". Kunja jan waljamas pareciwaypan saraksa. Quizás ust'atas jikxatasta, jan walt'añans jikxatasta cristianökasa. Pero Diosax akx mä propositompiwa, jilanaka, kullakanaka, apayaniwayistu aka mensajenaka. Aka evangeliox taqinitakjamakiw predikt'asiwayi, pero janipuniw taqinitakïkitix sarakisa, jan uksax mä testimoniotakikiw predicasiwayxix sarakisa. Pero juma, jumatakiw, jilata, kullaka, aka arunakax aka alwatan purt'aniwayi, jumataki. Khititix ist'apkistaxa, jayku, jumataki. Jumaw ajllita jutawayta, khaya janiras aka tiempox utjkän, aka mundox utjkänxa, uka tiempotpachaw Diosax jumaru chhijllasiniwaytam, aka alwatan ist'añamataki. Jumatwa wal Diosax preocupt'asiwayi, jilata, kullaka, jumata. Aka janchinx inas aynacht'atäxsta, edadanïxsta, aka janchinx inas ust'atäxsta, aka janchix tukusiwayaniwa. Juman ajayumasti Diosan amparaparuw kutt'awayarakini. Pero almamïritwa wali Diosax preocupt'asiwayi, juman almamata, almamaw predestinata jutawayi. Anchhit sikt'asismaw, kawkhats jutawayta jumax, jilat, kullaka. Kawkhas lugaramaxa, khitis awkimaxa, khitis jilamaxa. Kawkhatsa jutawayta, ukwa lup'iñama munawayta, jilata, kullaka. Sititix jumax alaxpachat jutstaxa, alaxpacharukipuniw kutt'awayxäta. Pero sititix maynix jutchix manqhapachatxa, manqhapacharukiw kutt'awayxarakini. Ukatwa aka evangeliox wali librepuni, jichhüru arsusiniway, munata jilata, kullaka. Tukt'ayxañataki, aka arunak tukt'ayawayañataki. Hoy se ha cumplido esta escritura. Jumanakax quizás aka jilatax jan walraks parlixä sasas sapchïta, pero nayax aka arunakakwa jumanakaruxa arxayt'aniwayapsna. Kunjamatixa ninkharitaxa sapsna, aka arunakaxa janiwa jaqina parlatäkit, jan uksasti pachpa qullan ajayuna parlt'ata. Ukatwa dict'aniwayañ munsma aka parrafonaka. Mensaje "No temáis, yo soy", párrafo 26, uka lugaran profetax sawayiwa. Profetaru saway qullan ajayux: "Tú tendrás un hijo, José", sasina. Ukatx uka arsutax phuqasiwayiti, hoy se ha cumplido esa escritura. Mensaje desde ese entonces, párrafo 116, uka lugaranxa akham sasaw sawayi. Profetaw oracionan sawayi: "José, tú eres un profeta". Jichhürux uka arsutax phuqasiwayiti, phuqasiwayarakiwa. Sediento por vida, uka mensajen párrafo 14, sawayarakiwa akham sasina: "José, tú eres el profeta de Dios". Uka arunakaxa phuqasiwayarakiwa. Mensaje Veamos a Dios, párrafo 9, uka lugaranx akham saw profetax sawayi: "José, mi hijo, tú eres un profeta. Cuando me vaya, él tome mi lugar". Uka arsutax phuqasit jichhüru, phuqasiwayarakiwa. Mensajewa liyt'asinkt, hermano. Kunapachatix nax sarxäxa, jumaw nayan lugarax tomxätax sawayiwa. Jichhürux phuqasiskit uka aruxa, anchhitapuniw juman nayräxaman phuqasiski, munata jilata, kullaka. José Branhamaw sayt'asiski Tabernáculo Branham uka lugarana. Janiw jupan propio mensajepampi, janiw jupan propio predicatapampi, jan uksasti aka séptimo ángel jupana arunakap tuqiw sayt'asiski, ukaw apayasinkistu sapüru, sapa semana arunakxa, jilanaka, kullakanaka. Mensaje Espíritus Seductores, párrafo 23. Uka lugaranxa akham sawayiw profetaxa: José, hijo mío, tu vida sea una bendición. Uka arux phuqasiti, hoy se ha cumplido esa escritura. Waljanitakiw bendiciona, waljanirakiw maldicionäxaraki Joseaxa. Pero profetax sawayiw: hijo, serás una bendición. Pero mayninakax maldicionwa tukuyi, sapxiw, aka Joseax división qalltaway, aka Joseax ukrakiw luri, akrakiw jan luri, jupanakax Joseat juk'ampïkaspa, juk'ampïkaspas hijo de la promesat sipans, jay ukhamaruw tukt'awayaraki. Mensaje Bartimeo el ciego, párrafo 219, uka lugaranxa akham sawayiw profetax: Y que ponga una doble porción en mi hijo José, para que haga brillar la luz cuando me vaya. Oh, gloria a Dios. Doble porcionanïxañapänwa Joseax. Janiw akax jaqin arupäkiti, pachpa Diosaw ukham arunakx arsuwayi. Hoy se ha cumplido esa escritura. Hoy se ha cumplido esa escritura, hermano. Desde entonces, párrafo 15, uka mensajenx sawayarakiw: Cerraré mi Biblia y se la pasaré a mi hijo José. Jay ukham walja mensajenakwa citasinkirisma, pero mayninakax jan uñjapxapunitapasti aka arunaksti. Janiw yaqhäkiti, jilanaka, kullakanaka. Ukatpï kunapachatix mä profetax arunakx apanirïtaynax con el así dice el Señor, iglesianakarux mä dolorwa causawayrïtayna. Anchhitaxa capazakiw mayninakarux mä dolor causasipkpachätam, pero ukhamatakiw jutatayna aka arunakax. Kunapachatix aka celularatxa parlawayix profetax, mask'a maquinitatwa parlawayi, ukax jikxatasiwa, Mensaje Influencia, párrafo 244. Uka lugaranwa parlawayi, mask'a tubitutwa jaqix ist'ani jinchu tuqi, ukhamarak mask'a maquinitatwa ist'ani jaqix jichhürus, jichhürux ukaw phuqasiwayarakix, hermano. Uka celularaxa, profetax uñjawayxänwa jichhüru mensajex purinxañapa. Waljaniw sarakispa, janiw nayan uka mensaje utjkituti, aka mensaje janirakiw utjkiti sasina, janiw ukhamäkiti, jichhürux jaqin amparapankxiw mensajex. Celularanakankiw, khitis jan celularanix, taqinipuniw celularanki, ukat uka lugar tuqiw jumanakax uñjapta, ukat janipuniw khitisa responsablexaniti aka arunakapatxa. Ukhamakwa aka alwatana arxayt'aniwayapsna, munata, jilata, kullaka. Aka arunakatix jumanakaru mawk'it chuymamaru puriwaychixa. Aka arunakatix mawk'it jumaru wali pensativo uchawayistamxa. Jumanakax invitt'atäptapï juk'amp isch'ukisipkañamaki aka arunakxa. Taqi lugaranwa parlasiski, aka mensajenakax aka Altupat markanx diferente lugaranakanwa utji. Utjiw kuma aka zonanpacha, zona Villa Huayna Potosí, utjiw khaysa San Luis uksa pampana, utjiw khaysa Extranca, Río Seco uksa tuqinakana, ukhamaraki utjiw khaysa P'asanqiri uksa zonana, diferente lugaranakana, nanakax tantacht'asipxaraktwa khaysa zona Bautista Saavedra, carretera a Copacabana, cruce Cooperativa sas wali uñt'ataw ex Parada 8, uka ex Parada 8tx mä jisk'a cuadra mantt'añinakiw ukhanwa nanakaxa tantacht'asipxarakta. Ukhamaraki quizás jumax comunict'asiñs munarakchisma, utjiw aka radiona celular numeropax ukarus comunict'asirakismaw, jan ukasaxa nayampis personalmente comunict'asiñ munstaxa, 67 00 43 77, ukaw jakhuwijax uka numeronxa, uka tabernaculonxa. 67 00 43 77. Ukhamwa munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatana, mask'a momento arxayt'aniwayapsna jumanakaru. Entonces, Diosaru nayarux gustitaspa yuspagart'aña. Pero janira yuspagart'kasasti, muniristwa mä q'uchumpi ist'awayaña, kunjamtix Diosan markapax todavía q'ust'asi. Kunjamtix Diosana ajayupax todavía aqaski. Ukhamakwa nanakaxa q'ust'asipta tabernáculo Scone uka lugaranxa. Jumax invit'atätay akham q'ust'asiñ munsta ukhax. Ukhamaraki transmitt'apxaraktwa nanakax sapa domingo aka servicioxa qalltasiski a las 9 de la mañana, tukt'ayasiski 12 en punto, ukatx tarderuxa 2 de la tarde, ukhamarak 3:30 tukt'atax. Miércoles arumanakas invitt'atäpta servicio de oración, 7 en punto qalltawayapta hasta 8:30. Diosax bendispan. Entonces, ist'añäni uka mä q'uchumpi, ukatwa despiert'asiwayxarakiñäni, jilanaka, kullakanaka. Bendispan uka q'uchuru munata jilata. Ukhamaraki Diosaxa bendispan aka radiorusa, khitinakatix opert'apxaraki, nuestro hermano David. Ukhamarak utjistux yaqha programanakaxa, Señor Oye Mi Canto. Mä bendicionaw aka radioxa, akham jupanakaxa sacrifict'asiwayapxi, alwatanakas atient'apxi, tardenakax ukhamaraki, Diosaxa bendispan vidanakaparu. Diosaxa yanapt'pan trabajonakapansa, kawkha lugaransa. Diosaw ukhamaxa jichha alwatanx arxayt'awayistu, hoy se ha cumplido esta escritura, sasina. Taqikunaw phuqasiwayi, profetax arsuwayänwa que políticax q'ala ñusantxani, ukhamaw. Jaqix q'al corrupcionaruw puriwayani, ukhamaw. Ukhamarak sodomiyaw wal sartani, ukax ukhamarakiw. Taqi ukanakaw jichhüru phuqasiwayi, entonces Diosaruy jichhax confiyt'awayañäni. Jumanakax piensapxapunim kuna tiempons jakxtan, kuna edadansa jikxatastan, jay ukanakaw jumarux wali p'arxtayañapa, ukatx desesperacionaru mantantawayxañasa. P'iqinakas alt'añäni, aka servicio tukt'ayxañataki. Qullan suma awkija, walipuniw yuspagart'aniwayaraksma, Tatay. Khitinakay ist'awayapchi, jumax Tatay bendeciwayapunim. Hogaranakanx Tatay, familiapachawisax tantacht'asipxi ist'añataki, jupanakax bendecitapunïpan. Yanapt'am sapaqat hogaran khitinakatix ist'apxi. Familianakaparus yanapt'arakim, trabajonakapans bendecirakim, Señor. Jumax unxtasipunim, Padre. Jichhürux Tatay, janiw tiempo perdeñax utjxiti, jan uksax arunakamat lup'iskañakïxiw, bendito Dios. Ukatwa, Señor, aka alwatana yuspagart'aniwaysna, bendeciwayam, sapaqat mayniru. Kawkha lugaranakanxay jikxatt'asipchi, quizás maynix ust'atas utjchi aka ratuna, bendito Dios, amt'asim, kawnir jilatatix Tatay ust'atachi o kullakach ust'ata. Ist'askchixa, Señor, pachpa Diosätawa, qullt'asim. Khititix llakt'atäkchix chuymacht'awayarakim, bendito Dios. Khititix problemanïchis jumarakïtaw abogados, Señor. Nayarus jumarak Tatay yanapt'awayarakit sasinwa mayt'asiwaysma, jumana, qullana, Santo Jesucristo sutimxaru, taqikunasa honramatak, gloriamatak, jay ukhamatakipuniman sasinwa mayt'asiwaysma, qullana Santo Jesucristo sutimxaru. Amén. Diosampiki, munata, jilata, kullakanaka. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.